Ko canke yokorera ko kugira ngo vyose bigende neza. Neza cyane. Bitungane nkuko umugwi wa Real Madrid bimusaba. Original. Yego, nuko ariko kandi muri uno mugwi wa Real Madrid nyine, basore, hari imyidogo iriko iratangwa n'uno muyobozi wabo, ndavuga Florentino Perez, aguma yidogera cane cane bimwe mu biranga rino higanwa rya La Liga basanzwe banakinamo hariya. Uburongozi bwa Real Madrid, nuko ngo uburongozi bwa Real Madrid ngo buridogera cane canke ngo bufitiye ubwoba ngo ubuhagarikizi bwa rino higanwa rya La Liga. Ivyo byose bivuye ku kuntu bamaze imisi ko baritwara, na cane cane ngo ku rukino bakinye na Deportivo Alaves, urabona ko bimwe penalty nziza cane yari ikorewe umukinyi Vinicius Junior. Florentino Perez yanabigarutse ko aravuga ati n'umuhagarikizi yahagarikiye ruyo rukino ni umwe yigeze kuba avuga ko azofatira ingingo Real Madrid buca bakina urukino rwa finale rwa Super Coupe bahura n'umugwi wa FC Barcelona. Ayo namwe mu majambo ariko ashikirizwa n'umuyobozi wa Real Madrid, ariwe bita Florentino Perez. Yashaje kabisa. Ariko kandi Uravyemera bese? Urakoze. Ariko kandi rongera ntiyagarukiye aho gusa, yaje yongera aravuga ati mu nkino zibiri zirenganye Vinicius Junior na Rodrigo Goes bimwe umwe umwe penalty, nibwo bwa mbere mw'ino minsi irenganye ibi bibonetse ku ruhande rwa Real Madrid, aho ati ntitubona ko ari twe mugwi wonyene woba warakozwe ko n'ibintu vya Negreira. Agarutse kuri Negreira, ya dosiye yagizwe umugwi wa FC Barcelona yuko barishe amafaranga ubuhagarikizi bwo muri Espagne. Ariko kandi kanatsinda uno mutama ino dosiye ya Negreira ayigarutse ko inyuma yuko avavanuwe n'uno mugwi wa FC Barcelona ku bijanye no gutegura rya higanwa ryabo rya Super Coupe. Kuko ava ndibuka Javier Tebas yagize ko abimubaza, ko avuga ati ko twebwe duhagurukiye umugwi wa FC Barcelona tuwagiriza bimwe mu byo bagiye kuba bariha ubuhagarikizi kugira ngo baze baraba ukuntu babaregerera hariya ntibize biyumbagirike, ntibize bigende nabi. Real Madrid mutariko murabivugako. Kumva ko Real Madrid ntaco, nta commentaire n'imwe ikiratanga ku bijanye n'ino dosiye ko yagizwe mu wa FC Barcelona ya Negreira. Ariko uno munsi kuva bavavanuye, turabona yuko Florentino Perez asa n'umuntu yahagurukiye cyane ino dosiye ya Negreira. Yongera agaruka aravuga ati biranashoboka ko hari n'imigwi yoba yarakorotse kubera iki kintu ca Negreira. Ba, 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 ba. Ikirego ca Negreira nico kirego ca mbere gikomeye kiri mu mupira w'amaguru uno munsi. Ni gute umuyobozi w'abahagarikizi adusaba kuvyirengagiza? Uriko uranyumva? Ni gute umuyobozi w'abahagarikizi hano muri La Liga adusaba kwirengagiza bino bintu vya Negreira? Ariko ikibazo cyo nibaza Yego. ni izihe nyungu Perez yifuza muri no dosiye ya FC Barcelona? Mbega ho nimba hoho byo kwagira Barcelona hari inyungu Madrid yo bikuramwo? Icya gatatu. Ariko biranagaragara aho umenga ino migwi igera kuri ibiri, bivanye n'ukuntu bakebana, ubukebane bwavuye mu kibuga bwaje no hanze y'ikibuga. Erega baranakubwira, iyo umuntu yagirizwa ikosa ritaramwagira, ibyo ntabwo ari ikosa ryiwe. None Man City ntiyagirijwe ibirego 135? Yego. None barabitoye kuri Man City? Wapi. Ntivyarangiye ekipe yejejwe? Ariko kandi ntivyanagarukiye aho nyene. Ubu umuyobozi wa Rayo Vallecano, ntivyagarukiye aho nyene, umuyobozi wa Rayo Vallecano nawe nyene agize ico bivuze ko yishura ku majambo Florentino Perez yavuze, yemeza ko ikirego ca Negreira ari cyo kirego ca mbere gikomeye mu mupira w'amaguru. We yaje aravuga ati, we yitwa Raul Martin Presa, yaje aravuga ati oya, hari ibirego bindi vyinshi bikomeye mu mupira w'amaguru. Neza. Mu myaka ya Negreira nta kintu kidasanzwe, Negreira nta kintu kidasanzwe nigeze mbona. Umva, hari ibindi birego vyinshi bidasanzwe vyabaye mu mupira w'amaguru mu myaka ya Negreira. Nta kintu kidasanzwe yigeze abona. Biroroshe bwana Houston. Ego. Reka ture Barcelona ya kiriya gihe, tubaranse ture Barcelona ya kiriya gihe, 2008, 2009, 2007. Ego. Mu by'ukuri ekipe yakubise ntiyayikubita igirusha. Ego. Mbega Barcelona kiriya gihe, 2007, 2006, 2008, 2010? Kandi ico gihe na FC Barcelona FC na effectif nziza cyane ikomeye, FC ba Ronaldinho, ba Lionel Messi bari bakiza ngaha, abajene bashushe cyane bameze neza, ba Iniesta bose bameze neza, ba Eto'o, Samuel Eto'o fils ngaho o. Ekipe yari nico gihe Barcelona yakomeye kuva nuko tsiye Barcelona yakabaho. Ego. Yari itunze abakinyi bafise qualité, abakinyi beza ku mpande zose. Hagati mu kibuga ufise Busquets, ufise Xavi na Iniesta, Ego. ukagira Lionel Messi, ukagira Samuel Eto'o fils, ukagira Ronaldinho, ukagira abasore ba David Villa, ukagira ba Pedro, ukagira abasore ba Seydou Keita, ukagira ba Thierry Henry, ukagira ba Puyol, ukagira ba Rafael Marquez, ukagira kuri kabiri Dani Alves, kuri gatatu ukagira ba Eric Abidal. Kuri gatatu ni imwe mu ekipe no kugira ngo yatunze abakinyi beza kabisa. Abakinyi nka ba Mascherano. Neza cyane. None woco mbwira ngo Barcelona ngo yatanze ngo ubuhagarikizi, ngiriha amafaranga umuhagarikizi gute? Ekipe yagukubita ikurusha 5-0, yagushusha 6-2 Santiago Bernabeu, woca usigurira umuntu gute ngo ekipe ngo yatanze amafaranga? Nimba kuko nyine yatanze, reka duce muri ubwo buryo, ekipe baragiriwe n'ikirego ko amafaranga bayatanze. Mbega uri perezida Florentino Perez, kweri kutovuga ngo reka nze kugwana n'abahagarikizi banyivye urukino batatanze penalty, ukaca ugwana n'umugwi wa FC Barcelona? Ubundi Robert, yashaje kabisa. Ubundi novuga ngo uwitwa azwi ku izina rya Florentino Perez yashaje nk'uko bivuga kuno munsi, ariko kandi atari no gusaza wanashaka, biragaragara ko neza na neza iyo umuntu wese ari mu bihe vy'ibi ategerezwa kuba aza gusigura insiguro, uvuga ngo hari igihe uzasanga atari nazo wanashaka. Ntabura icitwazo. Ntawe icitwazo. Uwitwa Florentino Perez arabona ati imyaka ndiko ndakora kuno munsi, vyari bizwi ko muri La Liga canke ndi hatandukanye ekipe Nabwirizwa yitwa kuba Madrid nkomeye. ntigeze ko ndiko ndakomera, mfise ibikombe. Ndiko ndakubita ndasandagaza. Ngende Champions League nkubite za Paris, ngende nkubite za Chelsea, nkubite za Barcelona, njiye muri championnat ya La Liga za El Clasico ndazitsinde, ntsinde Atletico de Madrid, ntsinde ama ekipe yose, wakora ama ekipe ameze neza. Muri ico gihe iyo uri kuratsinda naho ariko yaba ikibazo kanaka, buriya nta muntu aza kuba avuga amajambo avuga ngo ekipe yanje ngo bariko barayiba cyane na biriya. Uno munsi kino kiriko kiragaragara, Robert na Yusto. Urakoze cyane. Yego. Nimba ko turumva witwa Florentino Perez aja mu binyamakuru akavuga ngo ibi bintu biko biraba ngo nivyo kuri dossier nka Negreira hariya, akavuga ngo ko yatwiba ngo barivye Rodrigo, ngo barivye Vini Jini, ngo barivye batandukanye, ivyo bivuga kubera ko abona ko uno munsi muri La Liga ni uwa kangahe? Ni uwa kabiri. Muri Champions League ari mu yabira. Ari mu yabiri, ari mu kibanza Nubwo ari mu bibanza by'umunani vya mbere. Ari muri munani, mu kibanza c'indwi. Iyo atakaza inkino zibiri zigize iki, yisaga ari muri barrage. Ni ukuvuga ngo uno munsi rero Florentino Perez aravuga ngo umwaka uheze narari gutwara na Liga, narari gutwara Liga, kandi no mu gihe witwa Zabi nako Xavi Hernandez yari kandi ari mu bamenyereza novuga ngo Bari hasi. Bari hasi cyane, ariko La Liga irananira. Uno munsi ndafise éléments zikomakomeye, ndafise Vini, ndafise Kylian Mbappe, amazina ashaka kuri abiri akomeye ku mugabane wa Buraya twemera neza. Baranabivuze neza mu biganiro biheruka. Amazina ya mbere. Baravuga bati witwa Karim Benzema niwe yabivuze neza, aravuga ngo Real Madrid ikibazo yoza guhindura nuko abakinnyi bamwe na bamwe, abo ba Jude Bellingham bomenya poste bakinamwo, ba Kylian Mbappe bakamenya poste bakinamwo, ba Rodrigo bakamenya poste bakinamwo. Aca yiraba rero witwa izina rya Florentino Perez akavuga ngo ko nagiye ku isoko nkazana izina rizwi ku izina rya Kylian Mbappe Rote, ndamukwiye kwa Paris Saint-Germain na perezida ubwiwe w'igihugu cy'Ubufaransa, aca akavuga ngo ndakenewe Kylian Mbappe koza hano kandi ukazoba mu bakinyi bahembwa amafaranga menshi, banaresere Cruyff ko nyene. Ni ukuvuga ngo uno munsi yari yiteze, avuga ngo nimba natunze amazina akomakomeye ya ba Cristiano Ronaldo, abo ba Ronaldo n'abandi batandukanye amazina akomakomeye, ni kubera ko nari nifuza gutwara ibikombe. Uno munsi bwabo n'ibikombe biriko birabura. Reka ino kibazo kiragaragara kwa Real Madrid. Waramenyekanye. Ubu ibi bintu byose biriko birava ngo Negreira abikuremwo aya majambo ariko aratera avuga ngo bakora na biri amakosa ashobora kuba yarabaye, ariko sizo ko muvuga ngo none niwaba ikibazo, Robert na Houston, we niwagira ikibazo, dufata akarorero, ugira ikibazo na Robert na Karoro Ntanze, uzoca ugenda kuvuga ngo Boris ngo nawe ngo ibintu byose kubera ngo ni kubera ari Boris ngo yabitumye ngo byose biba. Reka akaravuga Barcelona. Ngo nimba twashwanye na Robert, byose byatewe na Robi na Boris. Ngo Boris ngo naze kino kibazo. Ivyo bintu ugenda mwe mutegura ikibazo c'iwanyu, mucigire hamwe, muvuge mutu no munsi dukore iki kugira ngo dushobore kuba tugira iki, dushobore kuba kibazo. dutore kino kibazo. Urakuma witera mu bintu biriya ngo Barcelona iza mu ivyo vya Barcelona bizanamo gute? Kandi ubona- Waba ikibazo ca Real Madrid c'iwawe. Kandi bwana Riddick, ntanagushiriyemo, nabonye ivyo bintu umengo hari n'ukuntu biriko birafekta n'abakinyi ba Real Madrid. Bose ni mu Aho no musi uzumva Real Madrid yatsinzwe, biroroshe cyane ko Vinicius Junior agenda ku binyamakuru canke ku ma interview akavuga ngo twibwe n'umuhagarikizi, kubera ko narumva ko n'uburongozi bw'umugwi hari ukuntu nabwo nyene busa n'uko burashigikira abakinyi, nimba mwatsinzwe niko umuhagarikizi yagenjeje uko. Uriya papa wawe canke mama wawe canke undi muvyeyi wawe, dufate akarero nka boss agiye kuvuga ngo buriya twege Akejo Media Uhagaze neza. Duhagaze neza, canke tuvuge mu kintu kibi n'atari ntikikabe cyane ikindi zonabe. Mu izina rya Yesu. Ati ikintu cacu Manzi ushirako ku kantu ati mu izina rya Yesu ati nikikaba. twege turatera imbere. Umuga twateye imbere n'akarero natazi. Amen. Ngo ni kubera ngo twe dufise ngo ngaha ngo tucarende, ngo tumeze ntariya, we nawe we you story. Muri kwa dukora ku ka étage. Dukora kuri étage, abandi nabo Tuduga bakora hejuru ku ma escalier. Ngo tuduga ku ma étage, twe dukorera muri étage, abatari babizi muri Yakejo Media. Tuba twibereye hejuru ku kayaga abantu. Uno munsi tuvuga ngo nawe Houston Ego. uri kuri micro ko boss yavuze ngo twe niko dukora ariya, woho nuca mukavuga ngo akazi kacu niko karagenda neza kubera boss yavuze kuri uramushigikira. Erega Ego. Biroroshe iyo umubosi nuko ati ashize hanze ibikorwa byiwe bikora akabigaragaza. We uri umukozi nkande byokugora kugira ngo nawe ubivuge ko Wowe urinde. Urabizi ko boss abanza kubita ku mugaragaro, nuko Ego. ati, buri wese arazi nuko ati secret z'akazi kanyu, boss yamaze kubivuga, nawe uri umukozi no kubivuga ntacyo bigutwaye. Wewe gutwabwa ati na boss yarabivuze. Ni nacyo gituma kubwira ngo hari umutima ugeze kumbwira ngo ikiyobyabwenge nicyo kintu cya mbere kibi ku mutwe w'umuntu. Burya Perez akaba ikiyobyabwenge canke ikiyayuramutwe ku bakinyi ba Real Madrid. Hari abantu Kubera iki? Yego. Byaragaragaye ku mwaka wese muri Super Coupe ya Super Coupe Ego. ya bitatu, ya bine, ya bitatu. Batsinzwe na FC Barcelona. Yari 4-2, yari 4-3, yari La Liga. La Liga. Yari Super Coupe, yari Super Coupe finale. Super Coupe byabaye 3-2. 3-2, yari finale ya Super Coupe, 3-2 nyene. Cya gatatu cyatsinzwe na Jules Koundé. Jules Koundé, siko uri Florentino Perez, urabizi neza muri kahise k'umupira w'amaguru niwe uri mu baperezida ba mbere bafite ibikombe byinshi bamaze kubutwara, siko? Ego. Ariko ugiye kwakirwa na FC Barcelona, ubonye ko Sato Grado ari umuhagarikiza agiye kwakagira urwo rukino, uciye usubira inyuma uravuga ngo Sato Grado yatwivye kuri Clasico, ntitwemera kuja gukina urwo rukino. Wumva ico kintu? Bro, nashaka ndakubwire biriya bintu Madrid yakoze ngo twemere kuja gukina urukino bigora ama équipe akina ruguru na nyene kera rw'umumenyereza atumenyereza muri academy igeze kutubwira ngo iyo ugiye gukina umupira atari ku kibuga, donc umumenyereza, donc kuri stade bahita mu kanogo. Ego. Mu kanogo bimwe usanga abantu bakina mu ibarabara, bakinira ahantu kotse mu ma cité, siko? Ati nimba uri équipe nka Madrid ukaba ugeze kuri level yo kuvuga ngo ngiye kuba mbwira abakinyi banje cyangwa ngiye kuba mvuga ngo ntitujye kwitabira urukino ntituvyemera, bavyita umupira wo mu kanogo. Ego. I Madrid ni biteye isoni, birababaje kumva ngo équipe ngo yanse umuhagarikizi ngo ntitwemera kuja gukina ngo umuhagarikizi ari nk'ikipe nka Madrid, ibikombe 15 bya UEFA Champions League, atana équipe ifise inusu yavyo kuri acumva ico kintu. Jewe hajye nari ndindiriye ndabe ko uburongozi bwa La Liga buca bufata ingingo yo kumuhindura, naca mbona ati bwa bundi rero ibi bintu. Naravuze ati Javier Tebas n'umuntu nawe nyene rimwe rimwe bimucenga mu mutwe, équipe tuyihana. Ega yarivugiye, Robert, ntaguciriye mu cubandaniriza aho rugeze, aravuga ati je buriya ndi umufana wa équipe yitwa Real Madrid kuva kera nkiri muto, ati nimba ariko ndabivuga amajambo nari ati je buriya ndi umufana wa Real Madrid, yarabigaragaje ku mugaragaro. Iriya issue yabaye kimwe, iriya saga yabaye kuri équipe Madrid, yari guhita ayikubita igihano kimwe kiremereye, ariko we kubera ko wa mugabo ari wa mugabo nawe ubwiwe umengo biramugora kugera ama donc amasaga kari muri La Liga, kubera ko nawe n'umugabo umengo rimwe rimwe amarangamutima aramukwiga gusumba ibindi bintu byose. So nuko kuri Madrid, kuri Perez, namenye ko ari umuntu w'umugabo akuze amaze kuba atwara ibikombe bigiye bitandukanye, ibikombe birenga 65 amaze kuba atwara muri carrière yiwe nk'umumenyereza, anamwita nk'umuperezida. Namenye ko ari umugabo amaze kuba agira izina mu mupira w'amaguru. Nimba équipe Madrid ari mbi mu buryo bwa résultat, of course barabivye, nta muntu atovyemeza ko nuko ati iyi match bakinye na équipe ya Deportivo Alaves babize penalty ya Vini Junior, yaragaragaye buri wese. Mbega umuhagarikizi yihenze, uhita ufata équipe ya Barcelona ukimplika mu bibazo vy'iwawe, bakubwira ngo menya ikibazo cyawe, ntumenye ikibazo cy'uwundi muntu. Nimba mu nzu yawe vyatse ko uvyorganiza neza, tuza gufatana no mu nzu ya Houston uvuge ngo mu nzu ngo kwa Houston ngo ni watuma ikibazo cyawe kitagenda neza. Ngo iwanje ngo hameze nabi ngo kubera ngo ridiki. Kuko ya Riddick ntabyazi. Yego. Peut-être nimba iki kibazo agifitemo iyo impact, genda wegere Riddick umubwiye, ntutwitwara ngo ubidekare ubishyire hejuru ngo Riddick ngo ngo uhagarara mu nzu yanjye. Novuga ati rero kuri umugabo bita Florentino Perez, nawe niyirimburamye ko ari umugabo akuze, reka mvuge ko ari umugabo yasubiye ibwana, kuko n'umuntu arakuze n'imyaka ni myinshi. Baranavuga ati ngo hajye ngo umuntu ashaje ngo asubire ibwana. Niko bimeze. Yishaje nibagwe basi. Je ngira mvuge kino kintu abakunzi ba Real Madrid bashobora kuba batahura canke bagitahura. Uwitwa Florentino Perez, tugushimire cyane. Warakoze. Wakoze vyiza muri Real Madrid, kuko wanashaka Aramwongeye, reka. Ari kuri manda yiwe ya kabiri. Nturime nturime icyo bita igisinde ngo kimuremeke ku mutwe Perez. Uno munsi Uno mugabo bamwongeye manda. Afise manda, ari kuri manda yiwe ya kabiri, ariko je ugenda ukaraba uno munsi imyaka 78. Arakuze kabisa. Twemeye neza ko utari perezida akuze uno munsi, tukubwiye tuti Ariko Florentino Perez. Ugomvye kuvuga ati amanza byo gutunganya ivy'urugo. Florentino Perez, bwana Houston na Robert. Yego. Ariko na Trump arashaka. Uno munsi arashaje nivyo. Mugabo abahanuzi nabo babeza. Yego, ushobora gufisa umuhanuzi, ukagira umuhanuzi utari mwiza. Abandi bare bariguye urumutama nkuriya rero. Burya rero hari n'abantu batanahanurwa mu buzima. Urakoze cyane iyo umaze gukura. Hari n'abantu batanahanurwa. Mu mbabare ko yadukurikirana mufise imyaka 78, mushaka kuba muhazi, mumbabarire cyane. Uno munsi uriko urakura, wewe ubwawe ni ufata décision ya nyuma. Avuga ati: "Mboshe ikintu kiraboho, ndakirekuye kiragira iki?" Ndagenda kubwira, je narabaye ahantu mbana n'abantu bakuze imyaka itari mike. Ugomba ube muri babandi bavuga ati: Iyo expérience ndayifise yo kumenya abantu bakuze. Uno munsi ndagenda kubwire neza neza, uwitwa Florentino Perez ivyo yakoze ni vyiza, tugushimire Florentino Perez wahaye Real Madrid ibikombe bitandukanye, watwaye ibikombe vya Champions League, utwara Super Coupe, utwara ibikombe vy'igikombe c'isi c'imigwi, utwara ibikombe byose bitandukanye. Tuvuge tuti: "Mutama." Mu bikombe 15 vya Champions League Real Madrid yamaze gutwara, Florentino Perez afisemo vyinshi. Buriya 2000, 2001, atari 2000 yatanguye gutwara Real Madrid. Byari 2003. 2003. Genda, genda urabe. Oya, reka tuvyoroshe. Hera muri 2020, Champions League yamaze gutwara Madrid ingene Ndako zingana. Ndavuga ayo yafashe manda yiwe ya kabiri hari 2020 nako 2000, 2000 et 2002 niho nimengo nibuka. Uno munsi ibikombe ari gutwara. Urumva ivyo yakoze nivyo vyari bimeze neza. Cyane. Yakora ibintu, ari mu baperezida twemeye neza. Yakora ibikora inka. Isi yatunze. Tumuririmbira. Niba tuzovuga ngo umuperezida mwiza ku isi yabayeho w'umupira w'amaguru. Tumuririmba aka karirimbo ati: "Ivyo yakoze nivyo vyari bikomeye." Karabaye noneho. Uyu mugabo noneho, of course, yarakoze ibidasanzwe mu mupira w'amaguru, ariko nuvuga ngo hageze hano we rimwe na rimwe pression canke ikibazo kiri muri équipe Madrid abwirizwa kugikemura nk'umuntu w'umugabo. Amafaranga arahari nimba koko batatubesha. Je natanguye kubona kugira n'amakenga nkavuga ati: "Mbega Madrid amafaranga iyo biyafise koko?" Kuko uravye ingene iriko iranagura abakinyi, umengera canke muri vya bintu vyo kuvuga ngo reka ko turirondeza nka ega Barcelone izanye ubuntu, birumvikana nta noti zibereyeho. Mugi Madrid ngo ndindiriye ubuntu, ni ikibazo gikomeye cyane. Équipe ifise amafaranga yabwirizwa ko ari équipe. Burya Perez ntazi guprofita, uwo profita ano bino bihe bibi vya Barcelona yarakwiye profita, équipe akayikubita, akayandagaza, ariko niwe ariko arakubitwa cyane. Ukibaza: mbega Barcelona itari kuri profita mu bihe byo itagira amafaranga, hamwe Flick wo mukubita inoti akagura umukinnyi yifuza ku isoko, akongera na La Masia, uzomushobora? Nicyo nubwo no mugabo rimwe na rimwe ntareka arafata profite Barcelone. Wewe karaja mu majambo mu itangazamakuru: "Baranyivye penalty, ni kora dossier Negreira, ni Barcelona yabitumye, yaraguze abahagarikizi." Mbe ko bavuga ngo muri dossier Negreira ngo yaguze imyaka 8 muri Barcelona, mbega iyo myaka 8 ntirahera? N'ubu biracyari ikibazo kwa Negreira. Mbega Negreira niwe agitwara no ivyo bintu? So, nubwo ni no mugabo bita Perez rimwe na rimwe ntareka araraba mbega monde ya football tugezemo imeze gute, kuko n'uburyo ariko arubaka équipe ya Madrid n'uburyo atari bwiza, n'uburyo butari moderne, buri classique ukuntu ariko aruka kuri jeunesse, akakibagira mbega équipe Madrid itungwa na jeunesse gusa? Mbega Madrid yabwirizwa kuba itunzwe amazina ameze gute? Mbega mu mibereho ya uno mugwi wacu watunga amazina ameze gutya, yabwirizwa kuba itungwa mu buryo bumeze nk'uku? Sono bwatsi kuri we, hari umuntu ugeze kubwira ngo cira birarura. Nagende buhoro, hajya ahantu haranyerera. Haranyerera kabisa nkaho muri Ariko rero basore, tutarandiriye cyane, akajambo kamwe kuri Florentino Perez. Florentino Perez. Wa Real Madrid. Ijambo ni utujambo tubiri mu masegonda makeya. Yikosore canke amanike ibirato asohoke muri mugore wa Madrid. Akase umukinyi amanike ikoti. Nako amanike ikoti, amanike n'amadosiye yahaye abandi bantu. Numvise ngo nta mushinga amateka buri ikoti. Yaba ari umukinyi yari kumanika ibirato. Uno munsi n'amajambo abiri nayavuze, ndayasubiramo: amanike ikoti ko mubivuze, canke amadosiye ya Real Madrid ayaha abandi. Bavyita gutanga imihoho. Vyase naho yumve ivyo abahanuzi bafise, abahanuzi beza kugira ngo bashobore kubaka équipe, kuko équipe ya Real Madrid ngoma sigura kuko Real Madrid hoho Naguha Hari iminota, naguha imisegonda 2. Ibiri yarenganye hariya, nyongera ibiri canke itatu canke ine canke oye. Nuvuga ngo rero no munsi Ukivuga ati ganda asabwa ego. Kwakwanya uno munsi. Nukuvuga ngo mu majambo make wo uri the boss. Ashoboka, uno munsi ndi boss wawe. Kuvuga menshi wa muhungu we, mu majambo make, tuvuga amajambo 30. Oya, Florentino Perez. Uno munsi utumva ndamuzimiriza ko Mike. Florentino Perez niyikosore, atikosoye nagende mu muryango, hamaze aririra ubuzima, avuga ati: "Narabaye umuntu yarondeye inoti." Murungitse mu zabukuru. Agiye yicaye, agende mu zabukuru hariya. Nuko ari namwe mu majambo ariko aravugwa ngo cyane mu mugwi wa Real Madrid ndetse na Florentino Perez. Abasore, mwumvise ko wamukuriye inkoni ku gishisi ati: "Sohoka umugwi canke umanike ikoti." Andi majambo dutambukira mu mugwi mukeba wayo naho soni ni FC Barcelona. Hari amwe mu makuru menshi ariko aravugwa ngo cyane muri uno mugwi wa FC Barcelona. Katuje tunanayarabire hamwe kandi kanatsinda banafise n'urukino ku munsi w'uno munsi rwa Copa del Rey, bahura n'umugwi w'icicaro ca gatatu hariya muri Espagne. Ariko Na cyane cyane tuze ku makuru ariko aravugwa ngo ku musatirizi wabo, ndavuga Robert Lewandowski, aho umu agent wa Robert Lewandowski ati yarondeye nyene we ubwite umuyobozi wa FC Barcelona, ndavuga no Joan Laporta, amusaba ko umukinyi wiwe Robert Lewandowski yifuza gukomeza akinira umugwi wa FC Barcelona, akamwongera umwaka ugera kuri umwe. Ari tayari gupunguza umushahara asanzwe anahembwa muri uno mugwi wa FC Barcelona kugira ngo bikunde ko ashobora kuguma abandanya akina umugwi wa FC Barcelona umwaka ugera kuri umwe. Ariko kandi ni Laporta yashoboye kuba namwishyura ati: "Tuzoguha inyishu, reka tumaze tuje kuvyigako." Eske basore, mwihweje urugero rwa Robert Lewandowski aho rugeze uno munsi, imyitwarire y'uno mukinyi Robert Lewandowski, byari bikwiriye ko yongerwa amasezerano muri uno mugwi wa FC Barcelona agakomeza muri uwo mwaka ugera kuri umwe, cyangwa ni FC Barcelona byari bikwiriye kwija kw'isoko ikagura undi musatirizi? Mba nifitiye impungenge nyinshi hariya, mba nifitiye impungenge kuri uwo mugabo bita Robert Lewandowski, imyaka 36 ishira 37, ukinira umugwi nka FC Barcelona buri mwaka gusaba kuba uri ku rugero rwiza, gutanga byiza mu kibuga, mu gutsinda ibitsindo no gutanga ama assist. Sometime reka mvuge ngo gutsinda ibitsindo, ko service ya mbere ku mwataka nimero 9 sama assist cyangwa gutanga imipira byari bitsindo, no gutsinda ivyo bitsindo gusa. Mba nyira amakinga kuri umugabo bita Robert Lewandowski ku myaka afise bo, kuko biranagaragara muri uno mwaka n'umwe mu bakinyi ko urugero rwasubiye inyuma, ko iyo pression, izo nguvu, of course n'umukinyi ubona ko kuri physique ameze neza, ariko muri rwa rugero rwo gutanga byiza mu buryo bwo gutsinda ivyo bitsindo biramugora cyane ko arakuze. So ni Barcelona nubwo ngo iri mu bibazo by'amafaranga, icyo ni icya mbere, nta utabizi. Ni equipe ubona ko ku isoko ry'igura n'igurishwa ku bakinyi bibagora cyane, ko ni imwe mu migwi ubona ko inoti bitoroshe. Kujya gusora bita Robert Lewandowski, kujya ku isoko, ujya kurondera umukinyi w'imiliyoni 70 cyangwa 80 kugira uze kumusubiriza mu kibanza cyo kuba bakubwira ko basatiriza nimero 9 barazimvye, kuko bavuga ko amazina yake aravugwa cyane ni uno musore wa Atletico, Julian Alvarez. Nabonye n'umugabo ariko ariyamamaza kuba mu perezida wa FC Barcelona avuga ngo nzotinda bazana Erling Braut Haaland, ukarambega Haaland ari ku mafaranga aragutse muri equipe ya Man City, nubwo muri contrat yongeje gushika 2034, ariko ni muri contrat byanditse ko hamwe hoza club ikomeye kumurondera bo cyamurekura ku miliyoni 200. Mbega Barcelona iraza kuba izirekura? Mbega arahari ayo mafaranga? So nuko ati ku ruhande rwanjye ngiye kuraba nka balance bino bibazo biri muri FC Barcelona, nkaraba none ubwo bita Robert Lewandowski ku myaka afite 37, biraza kunyereka ikintu kimwe gusa kiza kuba kigaragara mu burongozi bwa FC Barcelona.